Christian vocation a kici. Piangthak khat i hih nak leh i hihna bangbangah Pasian nasem i hi hi cih thu hi. Martin Luther bangin bangci gen hiam cih leh, pulpit tungah Pasian thu gen a, sacrament a kici nekkhawm Topa nitak an a pia, tua priest phungzipa le hua lai-a bawngnawi su kheukheu nupinu, hua lai-a moh a em kheukheu papipa, a nasepna vuah a cihtak tuak nak leh Pasian nasem ahihna kibang hi ci ngiat hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian in ah hong koihna ei mun tek a om hi in ah, hih pulpit tunga dingte bek, Lai Siangtho lem a Pasian thu a gente bek Pasian nasem ka hih zen tak un ka met lo kei ding uh, na sum lo kei ding uh maw, taktak in ah. Tuni in ah, den a ka cih mah bangin ah, kei pastor pa sangin hua tengah nupi khat thunget hat mahmah khat, piakkhiatna hat mahmah khat, mission a vei mahmah khat, ni khat ni tak ciangin Topa mai-ah, Khazih thukhenna tokhom mai-ah pahtak man hong kipiak tak ciangin ah, kei a sang a tamzaw, kei a sangin ah i Topa kam panin phatna a ngahzaw mi nak tam lo ding hi cih pen ka up ngiat hi. Ka lungsim takpi-ah ka up hi. Bang hang hiam cih leh Pasian lungtang en hi. Tua ahih manin Pasian nasem i cih pen tuni in ah ko pastor-te hih nong pahtawi uh siate hi mah ung a, ahi hangin tuni a taktak in en leng i vekpi hi hang. I hihna bangbang, ei dinmun bangbang, ei omna munmunah tuni in Pasian nasemte i hih lam kiphawk a, Pasian adingin ah i hanciam mahmah, i hahkat mahmah ding tuni a thakin hong hanthawn nuam ing.